Tenfust qqaren-as aman n waman. 17/10/2009. Tikeḍfin temraɣant mani ma. Rezzunt x tudart, atax ad tiri d imendi niɣ d aɣrum niɣ d tiɣwawin n 2960. Seyḥen-tent Imaziɣen di Tmazɣa, rezzunt x rɛewj n tiwecca, di tiwecca wa ssinex ma tafent. Ixeyyeq ujenna. Mḥit awen-d-isinan ssa d ssiha. Tureɣ n tfuct nɣint-t, jiyfent-t di raggwaj d radas. D radas n aragub n rxezrat-nneɣ. Ibelliɛjen ɛad war ḍwin. Yenneɣni ɛaqen tamurt am rebda.